Iha uma-kain 618 maka hetan estragu husi dezastre naturais durante semana kotuk fulan Maiu ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun Autoridade Protesaun Sivíl APC, Anacleto Caetano, liuhusi konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 15 fulan Maiu, tinan 2023. Totál dadus ne'ebé Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál rejista, xefe família hamutuk 140, dadus ne'e mai husi munisípiu ualu, maka hanesan Ainaro, Baucau, Lautém, Manatuto, Viqueque, Manufahi, Dili no Covalima. Iha postu Ainaro Vila, suku Casa, aldeia Monegol, iha loron 7 fulan Maiu tinan ne'e, akontese anin boot konsege estraga komunidade nia uma ida, iha suku Soru Kraik, aldeia Noulu, akontese anin boot estraga uma ida, nune'e mós suku Casa, aldeia Lailima, iha loron 9 fulan Maiu tinan ne'e, anin boot estraga komunidade nia uma ida. Munisípiu Ainaro, postu Maubisse, suku Aitutu, aldeia Airakalu, iha loron 10 fulan Maiu tinan ne'e, akontese rai halai no estraga komunidade nia uma rua. Nune'e mós iha munisípiu Dili, postu Dom Aleixo, suku Comoro, aldeia Fomento, iha loron 9 fulan Maiu ne'e, akontese ahi han komunidade nia uma ida, no iha munisípiu Covalima, postu Fohorem, suku Datorua, aldeia Hatulidun, iha loron 8 fulan Maiu ne'e, akontese anin boot estraga komunidade nia uma ida. Ne'ebé mak husi Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál simu ne'e hamutuk 140 xefe de família, 140. Ne'e iha munisípiu Ainaro, munisípiu Baucau, munisípiu Lautém, Manatuto, Viqueque, Manufahi, Dili no Covalima. Akontesimentu hirak ne'ebé mak akontese, iha ne'e ha'u bele ninia deskrisaun husi akontesimentu hirak ne'e. Iha postu Ainaro Vila. Ainaro Vila ne'e iha suku Casa, aldeia Monegol, iha dia 7 de maio 2023, ne'e akontese anin boot, ne'e estraga komunidade nia uma ida. Iha suku Surukraik, aldeia Noulu, ne'e iha dia 7 mós, dia 7 de maio 2023, akontese anin boot, estraga komunidade nia uma ida. Suku Casa, aldeia Lailima, iha dia 9 de maio 2023, ne'e anin boot estraga komunidade nia uma ida. Iha fali munisípiu Ainaro, iha postu Maubisse, iha suku Aitutu, aldeia Airakalau, iha dia 10 de maio 2023, ne'e akontese rai halai, estraga komunidade nia uma rua. Iha munisípiu Dili, iha postu Dom Aleixo, suku Comoro, aldeia Fomento 1, iha dia 9 de maio 2023, ne'e akontese ahi han komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Covalima, postu Fohorem, suku Datorua, aldeia Fatulidun, iha dia 8 de maio 2023, akontese anin boot, estraga komunidade nia uma ida. Iha postu Fohorem, suku Datorua, iha aldeia Halilaran, iha dia 7 de maio 2023, akontese rai halai, estraga komunidade nia uma lima. Iha munisípiu Lautém, postu Iliomar, suku Iliomar ida, aldeia Iliomar, iha loron 6 fulan Maiu ne'e akontese anin boot hodi sobu komunidade nia uma ida, suku Iliomar rua, aldeia Madareira, iha loron 7 fulan Maiu tinan ne'e akontese anin boot sobu komunidade nia uma ida, suku Iliomar rua, iha aldeia Akara, iha loron 8 fulan Maiu tinan ne'e akontese anin boot estraga komunidade nia uma ida. Munisípiu Manatuto, iha postu Manatuto Vila, suku Cribas, aldeia Tuketen, iha loron 7 fulan Maiu tinan ne'e akontese anin boot estraga komunidade nia uma ida. Munisípiu Baucau, postu Quelicai, suku Lakuliu, aldeia Waule, iha loron 7 fulan Maiu tinan ne'e akontese anin boot estraga komunidade nia uma ida iha postu Baucau Vila. Iha postu Iliomar, suku Iliomar 1, aldeia Iliomar, iha dia 6 de maio 2023, akontese anin boot no sobu komunidade nia uma ida. Iha suku Iliomar, Iliomar 2, aldeia Madarira, iha dia 7 de maio de 2023, akontese anin boot no sobu komunidade na'in uma ida. Suku Ilomero 2 mós iha aldeia Akara, iha dia 8 de maio de 2023, akontese anin boot estraga komunidade na'in uma ida. Iha suku Ilomero 2, aldeia Madarera, iha dia 8 de maio de 2023, akontese anin boot estraga komunidade na'in uma ida. Iha postu Lautém, iha suku Pairara, aldeia Punu, iha dia 7 de maio de 2023, akontese rai-halai, estraga komunidade nia uma tolu. Iha postu Tutuala, suku Tutuala, aldeia Luru, iha dia 10 de maio de 2023, akontese anin boot no sobu komunidade na'in uma ida. Iha suku Tutuala, aldeia Luru, iha data ne'ebé mak hanesan mós, akontese anin boot sobu komunidade uma rua ne'e, uma rua, ohin ne'e kolega sira tau ne'e ne'e mak, iha Tutuala ne'e, iha postu Tutuala, iha aldeia Luru ne'e, iha uma rua, hamutuk totál uma rua. Iha munisípiu Manatuto, iha postu Manatuto Vila, suku Kribas, aldeia Tuketen, iha dia 7 de maio de 2023, akontese anin boot estraga komunidade na'in uma ida. Iha munisípiu Baucau, postu Quelicai, suku Lakoliu, aldeia Waule, iha dia 7 de maio de 2023, akontese anin boot estraga komunidade na'in uma ida. Aleinde ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl husi munisípiu, autoridade lokál sira hamutuk verifika ona apoiu emerjénsia, maibé iha munisípiu Manatuto ho Viqueque de'it maka verifika ona, munisípiu sira seluk hanesan Ainaro, Baucau, Lautém, Dili no Covalima seidauk fó apoiu emerjénsia tanba sei halo hela verifikasaun. Reportajen Febriana dos Santos, Benigna Nores, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.